Reka ndinde ku burenganzira bw'umwana. Acha nichelewe kidogo kwa haki ya mtoto. Aho mwisi maze gutera imbere, ambapo katika dunia iliyoendelea utamutunga urutoki, ambapo huwezi kumsonda kidole, utamubwira nabi, huwezi kumwambia vibaya, utamubuza kwambara uko ashaka, huwezi kumkataza kuvaa vibaya, utamubuza no kugiyagiye, huwezi kumzuia asiende anayokoenda. Mbese ubwo murumva atari ikibazo? Si mnasikia ni shida? Noneho n'umwana w'imyaka 2 sasa na mtoto wa miaka 2 arategeka, anatawala. Umuhaye umuceri, kimpatia wali, ashaka imikati, na anahitaji mkate, ubwo nyine arigaragura, anaweza kajigaragaza, kubita umutwe hasi, pika kichwa chini, kicurika, kajipindisha, ugasanga umubyeyi ari kumuha ibyo ashaka, bakuta mzazi anambembeleza anamusaba n'imbabazi, akimuomba na msamaha. Reka nkubwire, acha nikwambie, ubu gutegeta afite imyaka 2, anaje kutawala akiwa na miaka 2, azakwica nagira 20, atakuua atakapomaliza miaka 20. kuko atangiye urwo atangiye kare, si ameanza mapema. Washaka ikirato, nataka kiatu ngo cy'umweru, cheupe, ngo nibaguye, wakupe tu. Washaka umukati, nahitaji mkati utukura, mkati mwekundu, nibazana. Haya wakulete tu. Washaka kujya ku isoko, nahitaji kwenda sokoni, kuhareba, upangalie. Haya twende. Kubanguka kumvira ibyo asabye, kuharakisha kumtii katika yale anayokuomba, bimugira ikigoryi, vinamufanya kuwa mjinga. Kandi ntabwo dushaka bibigoryi, tena hatutaki watoto wajinga, kuko imbere ni habi, kwa sababu tunakoelekea ni babaya. Ni koko wimubabaza, kweli usimhuzunishe, wimwica urupfu, usimsumbue, ariko kandi lakini pia menya ngo no kumubuza ibyo ashaka, ujue ya kwamba kumkataza na yale anayotaka, akabaho aziko ngo hari ibyo yabamubuza, kandi akemera, akijua ya kwamba kuna vitu watakavyonikataza, kandi akemera nezerewe, na akakubali kwa furaha, akaniga ko ibyo se na nyina badashaka bujya bari byiza, akakubali, akajifunza kwamba yale ambayo baba na mama hawataki ndiyo mazuri. Iyi ibyo utabimutoje bibingorane, usipomzoweza jambo hilo basi inakuwa shida. Washaka telefone, nataka simu, ubwo ikaba yahageze, basi kawe imekuwa. Washaka urukwavu, nataka sungura, mwisoko zirimo bakakizana, sokoni zipo kabisa, wakamuletea, akigwa gihetse, akakibeba uko kubanguka kumvira ibyo asaba, harakisha kumshughulikia katika yale anayoyataka, bimubyarira kuba ikigori, binamletea kuwa mjinga. Kwa hivi niba bibaye ngombwa, ikiwa ni muhimu ku mwana hanishwe igihano kibabaza, kwamba mtoto adhibiwe kwa adhabu kali, kuko birakwiye ko kibaho, kwa sababu inaruhusiwa kabisa, ariko ntaba ari cyo gitwara umwanya munini mu bihana habo, lakini adhabu hiyo isichukue nafasi kubwa katika adhabu. Wajazirikanwe ibi bintu, izingatiwe vitu hivi. Icya mbere, cha kwanza, kibe kingana n'ikosa ryakozwe, iwe inalingana na kosa lililofanywa. Icya kabiri, cha pili, ube waganiriye nawe, uwe umezungumza naye, nawe abyemere, naye akubali. Icya gatatu, gatatu, uzabikora utarakaye, ufanye adhabu hiyo bila kukasirika, ku buryo uramutse ubonye urakaye, kwa sababu ukiona kwamba umekasirika, ibyo nibyo byitwa punition de vengeance, ibihano byo kwihorera. Hayo ndio yanaitwa adhabu ya kulipiza kisasi. Ngo ibyo byuzabyihorere, hayo kabisa uyaache. Ntabwo umwana ahanirwa kwihorera kuko yakubabaje, mtoto hawezi kuadhibiwa kwa kulipiza kisasi kwa sababu amekuhuzunisha, ahubwo ahanirwa kumukosora ngo naho uzaba utari azahaba ari ingirakamaro, bali anaadhibiwa ili akosolewe, ili hata utakapokuwa wewe hupo basi aendelee kuwa mtu. Ikindi cyo kuzirikana, kingine cha kuzingatia, nuko nicyo gihano nacyo kigomba gusengerwa, ni kwamba na adhabu hiyo inatakiwa kuombewa, kugira ngo ibyo ukora ibyo, ili yale unayoyafanya bizagere ku musaruro. Ni yitwa akaga ko gutetesha umwana, ni hatari ya kumdekeza mtoto. Mu byo duhanganye nabyo, katika yale tunayokabiliana nayo, naho isi igeze, hata pale ambapo dunia imefika, haratubangamiye, pametusumbua. Ubu mwisi, katika dunia sasa hivi, hari ikintu cyitwa uburenganzira bwanjye, kuna kitu kinachoitwa haki yangu. Cyarabanje, kilianza ubu burenganzira bw'abagore, kawa ni haki ya wanawake, kiraza baadaye ubu burenganzira bw'umugabo urongorana n'umugabo, kawa ni haki ya mwanaume anayeoana na mwanamume mwingine, abo bita ba homosexuel, wanaoitwa kwa Kifaransa homosexuel. Kikaendelea uburenganzira bw'umugore urongorana n'umugore, ni haki ya mwanamke anayeoana na mwanamke mwingine, abo bita lesbienne. Kiraza, kaendelea, reka ndinde ku burenganzira bw'umwana. Acha nichelewe kidogo kwa haki ya mtoto. Aho mwisi maze gutera imbere, ambapo katika dunia iliyoendelea, utamutunga urutoki, ambapo huwezi kumsonda kidole, utamubwira nabi, huwezi kumwambia vibaya, utamubuza kwambara uko ashaka, huwezi kumkataza kuvaa vibaya, utamubuza no kugiyagiye, huwezi kumzuia asiende anayokoenda. Mbese ubwo murumva atari ikibazo? Si mnasikia ni shida? Noneho n'umwana w'imyaka 2, sasa na mtoto wa miaka 2 arategeka, anatawala. Umuhaye umuceri, kimpatia wali, ashaka imikati, na anahitaji mkate,
ubwo nyine arigaragura, anaweza akajigaragaza, kubita umutwe hasi, piga kichwa chini, kicurika, akajipindisha, ugasanga umubyeyi ari kumuha ibyo ashaka, ukakuta mzazi anambembeleza anamusaba n'imbabazi. Akimuomba na msamaha. Reka nkubwire, acha nikwambie, uwo gutegetse afite imyaka 2, anaje kutawala akiwa na miaka 2, azakwica anagira 20, atakuua atakapomaliza miaka 20. kuko atangiye urumva adatangiye kare, si ameanza mapema, atangiye kare cyane, ameanza mapema sana. noneho hari ingingo 6. Sasa kuna hatua 6 nashatse kugira ngo nzisome, nimetaka nizisome, tunazisobanure mu buryo bwimbitse, tuzieleze kwa kina. Zanditswe mu gitabo cyitwa, zimeandikwa kitabu kinachoitwa Guide de pratique d'éducation familiale, ubuyobozi bw'umuryango bushyize mu bikorwa, uongozi wa familia unaowekwa katika matendo. Urupapuro rw'138, ni ukurasa wa 168 kugeza mu 169 mpaka 169. handitse ibintu byinshi, ameandikwa vitu vingi, ariko hariho 6 by'ingenzi, lakini kuna vitu 6 vya muhimu ushobora gukora ambavyo unaweza ukavifanya ukabutetesheje umwana, au umemdekeza mtoto. banza wubakaga ko kumutetesha. Sikiliza sasa hatari ya kumdekeza mu burezi buri mwisi, katika malezi yaliyoko duniani. abantu bose abantu benshi babaye intwari, watu wengi wote ambao wamekuwa mashujaa. Reka duhere kuri Yesaya, acha tuanzie kwa Isaya, tuvuge Yosefu, tumseme Yusufu, tuvuge Mose, tuseme Musa, tuvuge Yefuta, n'abandi bose wavuga, hata wengine wote unaweza kuwasema. hari akantu kagiye karabafasha, kuna kitu ambacho kilikuwa kiwasaidia, ni umubabaro mu buzima, ni huzuni katika maisha, no kugira ibyo utinya, hakuwa na vitu unavyoviogopa, byabongereye ubutwari, biliwaongezea ushujaa, no mu buzima busanzwe, hata katika maisha ya kawaida, no mwibi twiga bisanzwe, hata tunajifunza ya kawaida. hari umwanditsi umwe yaravuze ngo, kuna mwandishi mmoja alisema, la souffrance fait partie de l'éducation, umubabaro ni kimwe mu bigize uburezi, huzuni ni kimoja katika vitu vinavyounda malezi. Niba ari igitanga uburere kandi bukagenda bukiharatura, iwapo kuna kitu kinachotoa malezi na ukajiandika kwa kujinafsi, no kubabara, ni kuhuzunika. Na Daudi yaravuze ngo ntarababazwa narayobaga. Daudi alisema kwamba nilipokuwa sijahuzunishwa nilikuwa nakosea. Umubabaro ujifasha, huzuni huwaga inasaidia. Noneho ngaho mwumva intambwe ya mbere gutetesha umwana. Sasa msikia hatua ya kwanza ya kumdekeza mtoto, Louis Donné d'Escrery, kumuha za sukari, kumupatia sukari, ibiryoherera, vitu vitamu vitamu. Muri icyo gitabo, hata kitabu hicho, hejuru y'izindi ndwara musanzwe muzi bitera, juu ya magonjwa mengine ambayo mnayajua yanayosababishwa na vitu hivi, hiyongereho ko bimara apeti, imeongezeka kwamba inaondoa hamu, bimaripfa, inaondoa hamu. Noneho ryashira hamu ya chakula, na hamu ikiisha, kurya kukaba guki, kula kunakuwa kuchache, umuntu akaba umunebwe wo kurya, mtu anakuwa mdhaifu wa kula. Igikurikira kuri uwo, kinachofuata kwa mtu huyo, arateta, anadeka, akigira maniha, anajidekeza kabisa. Nuko ubwo kubingira akamaro, huwa mtu mwenye manufaa kaba kuvuyeho. Unaishia hapo. Icya kabiri, cha pili, ngo nugukabya kumurindana ubwitonzi, ni kupitiliza katika kumulinda kwa uangalifu. Utuntu dutatu, vitu vitatu. Akambere, akwanza ngo nubushyuhe, ni joto. Akakabiri nubukonje, ni baridi. Akagatatu ni imvura. La tatu ni ndetse hariho n'akakane n'urusaku. Tena la nne ni fujo. Ngo gukabya kumurindana ubwitonzi utwo tuntu, kupitiliza kwa kumulinda kwa umakini juu ya vitu hivyo. Ubwo umunyeze kuzaba umusirikare, basi unamnyang'anya kuwa mwanajeshi. Kandi muri uru rugendo rw'ubukristo, tena katika safari hii ya Ukristo, cyetse utagira amaso, sipokuwa asiye na macho, ariko aho tugiyeho ni habi, lakini huko tunakokwenda ni pabaya. Bisaba umuntu watojwe kuva kiri mutoya, vinahitaji mtu aliyezoezwa kingali bado mdogo. Ngaho rero noneho sasa umwana aravuka, watoto wanazaliwa, no mu birere bishyushye, hata katika nchi za joto, hata Dar es Salaam. Mbona bamushyize mu kintu wagira ngo ni ishakoshi, huwa naona wamemweka kwenye kitu mfano wa benki, bagashyiramo ibinene pa, wakaweka vitu vinavyonesanesa, wakashingilia, bakamuseseka, wakamchovya kabisa, nuko ukagira ngo na sinzi, kiasi kwamba ukafikiri sijui ni kitu gani. Ibyo ngo nabyo bituma umwana akura byiyumvamo agateta. Hayo nayo yanasababisha mtoto akue kwa namna ya kudeka sana. Ubwo bitabujije na nyina watese, na tusisahau na mama yake aliyedeka, na waba afite icyo yakoze, na yeye huwa na jambo fulani alilofanya. Noneho icyo nacyo si cyiza. Sasa hicho nacho sio kitu kizuri. Icya gatatu, cha tatu, exaucer promptement se veut, kumvira vuba, kubanguka kumvira ibyo ashaka.
kuwahi kumuelewa katika yale anayoyahitaji. Ana viatu viwili. Washaka ikirato. Nataka kiatu. Ngo cyumweru. Cheupe. Ngo nibaguye. Wakupe tu. Washaka umukati. Nahitaji mkati. Utukura. Mkati mwekundu. Nibazane. Haya wakuletee tu. Washaka kujya ku isoko. Nahitaji kwenda sokoni. Kuhareba. Kupangalia. Tugende. Haya twende. Kubanguka kumvira ibyo asabye. Kuharakisha kumtii katika yale anayokuomba. Bimugira ikigoryi. Vinamufanya kwa mjinga. Kandi ntabwo dushaka bibigoryi. Tena hatutaki watoto wajinga. Kuka imbere ni habi. Kwa sababu huko tunakoelekea ni pabaya. Ni koko wimubabaza. Kweli usimhuzunishe. Wimwica urupfu. Usimsumbue. Ariko kandi lakini pia menya ngo no kumubuza ibyo ashaka. Ujue ya kwamba kumkataza na yale anayotaka. Akabaho aziko ngo hari ibyo bamubuza kandi akemera. Akijua ya kwamba kuna vitu atakavyonikataza kandi akemera nezerewe. Na akakubali kwa furaha. Akaniga ko ibyo se na nyina badashaka bujya bari byiza. Akakubali, akajifunza kwamba yale ambayo baba na mama hawataki ndiyo mazuri. Ibyo utabimutoje bibingorane. Usipomzoweza jambo hilo basi inakuwa ni shida. Telefone. Nataka simu. Ubwo ikaba yahageze. Basi kawe imekuwa. Ushaka urukwavu. Nataka sungura. Mu isoko zirimo bakakizana. Sokoni zipo kabisa wakamuletea. Akigwa gihetse. Akakibeba mgongoni. Uko kubanguka kumvira ibyo asaba. Kuharakisha kumshughulikia katika yale anayoyataka. Bimubyarira kuba ikigori. Binamletea kuwa mjinga. Éviter d'infliger les punitions prononcées. Icyakane. Cyane. Kwibuza kumuhana ibihano wari wavuze. Kujizuia kumwadhibu adhabu uliyokuwa umempangia. Munama zigirwa itorero katika kitabu cha maonyo juu ya kanisa. Muzayisomere. Wenyewe mtasoma. Ni by'ukuri. Ni kweli. Ntabwo ari ngombwa ko abana bacu tubatwaza igitugu. Watoto wetu tusiwatawale kwa kuwakandamiza. Oya ntabwo ari byiza. Sio vizuri. Nabamenyereye kumvira ko gahato. Hata wale waliotii ule utiifu wa kushurutishwa kunakotoka. Washaje ukiwa mzee ajya mu gihugu cyitwa ubwigenge. Anaingia katika nchi ya uhuru. Utamutegetse usipo mtawala akenge ntigakora ngo yikoreshe. Akili yake haiwezi kufanya kazi. Ariko kandi lakini pia birakwiye ko nibihano bibabaza bitabura mu burere bw'umwana. Inahitajika kwamba adhabu ambazo sio za kuchukiza zifanyike kwa watoto. Ikosa rya mbere rikorwa n'abavyeyi. Kosa la kwanza linalofanywa na wazazi. Ryanditswe mu nama zigirwa itorero. Ni kosa linaloandikwa kwenye kitabu cha maonyo juu ya kanisa. Wa kabiri. Gombo la pili. Urupapuro rw'39. Kurasa wa 139. Ahanditswe ngo. Pameandikwa hivi. Ubutegetsi bw'urugo. Utawala wa familia. Budashikamye. Ambao sio madhubuti. Burababaza. Na huzunisha. Ni bubi. Ni mbaya. Ibyaba byiza ni nkaho butakabaye. Kizuri sana ambacho kingekuwa kizuri utawala huo usingekuwa. Nubuhe se? Ni upi sasa? Nukubwira umwana ngo ntuje kubarabara. Ni kumwambia mtoto kwamba usiende barabara. Akajayo. Yeye akaenda. Kandi ntabihanirwa. Na asiadhibiwe juu ya jambo hilo. Kubwira umwana ngo ni kumwambia mtoto sigarana nundi mutoyi. Baki na mtoto mwingine mkubwa. Usitoke hapa. Akahava. Akapatoka kandi ntabihanirwa. Na asiadhibiwe juu ya jambo hilo. Kubwira umwana ngo mwambia mtoto kwamba ndagukubita. Nitakupiga. Ntumukubite. Na usimpige. Uri umubeshi. Wewe ni muongo. Uranamuhemukiye. Na hujamtendea haki. Nayo mpamvu. Ndio sababu. Ibyo uvuze yale unayoyasema. Na uje ubivuga watekereje. Na uyaseme uko umefikiria. Ndagukubita. Nitakupiga. Ndagukubita. Nitakupiga. Hari abavyeyi bamwe. Kuna wazazi wengine. Cyane abagore. Hasa akina mama. Byabaye akaririmba. Vimekuwa ni kama kawaida. Akakaririmba. Nk'isaha yose. Kama saa nzima. Mwana ntakubitwe. Toto asipige. Akaba hakuzi kuri umubeshi. Aishi akijua wewe ni muongo. Akabazi kuri umunyantege mu myanzo. Kwa anajua kwamba wewe ni mdhaifu katika uamuzi. Akabazi ko ntacyo wamutwara. Kwa kwamba wewe huwezi kumsumbua. Ibyo akabikurana. Kakuwa. Ukamuhindura ikigori. Kwa umemgeuza kwa mjinga. Kiri kwingingo. Nikili katika hatua hii. Reka ya masomo adufasha. Acha mafungu haya yatusaidie. Irya mbere. Fungu la kwanza. Ni imigani. Kitabu cha Mithali. Ni imigani 29. Mithali sura ya 29. Umurongo wa 15. Mstari wa 15. Umunyafu no gucyaha byigisha ubwenge ariko umwana bandaritse akoza nyina isoni. Tuyasoma ya masomo. Haya mafungu tuyasome. Sura ya 29. Umurongo wa 15. Fungu la 15 panasema, fimbo na maonyo hutia hekima, bali mwana aliyeachiliwa kumwaibisha mamaye. Imigani 23. Mithali sura 23. Umurongo wa 13 na 14. Fungu la 13 na la 14. Ntukange guhana umwana kuko numukubita umunyafu atazapfa, uzamukubita umunyafu maze uzakiza ubugingo bwe kugikuzimu. Usimnyime mtoto wako mapigo, maana ukimpiga kwa fimbo hata kufa, utampiga kwa fimbo na kumuokoa nafsi yake na kuzimu. 22:15. Mithali 22 fungu la 25 na 15. Ubupfapfa buhambiriwe ku mutima w'umwana
umwana ariko inkoni ihana izamumucaho. Ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto, lakini fimbo ya adhabu itaufukuzia mbali. 19:18. Mithali 19 fungu la 18. Hano umwana wawe ngo ukimwiringiye ariko ntumanire kumwica. Mrudi mwanao kwa maana liko tumaini, wala usikaze nafsi yako kwa kuangamia kwake. Irya nyuma ni 13:24. Fungu la mwisho ni Mithali 13 fungu la 24. Urinda umwana ingona bamwanze ariko ukunda umwana amahana hakiri kare. Yeye asiyetumia fimbo yake humchukia mwanae, bali yeye ampendaye humrudi mapema. Kuri ingingo rero katika hatua hii reka ibihano wavuze, acha adhabu ulizozisema. Ube wabivuze watekereje. Usiseme ukiwa umezifikiria. Dore ko mu bitabo handitswe ngo katika vitabu pameandikwa hivi, niba bibaye ngombwa, ikiwa ni muhimu ku mwana hanishwe igihano kibabaza, kwamba mtoto adhibiwe kwa adhabu kali, kuko birakwiye ko kibaho, kwa sababu ruhusiwa kabisa. Ariko ntaba ari cyo gitwara umwanya munini mu bihana habo, lakini adhabu hiyo isichukue nafasi kubwa katika adhabu. Wajazirikamwe ibi bintu. Izingatiwe vitu hivi. Icya mbere, cha kwanza, kibe kingana n'ikosa ryakozwe, iwe inalingana na kosa lililofanywa. Icya kabiri, cha pili, ube waganiriye nawe, uwe umezungumza nawe abyemere, naye akubali. Icya gatatu, tatu, uzabikora utarakaye, ufanye adhabu hiyo bila kukasirika, ngo ku buryo uramutse ubonye urakaye, kwa sababu ukiona kwamba umekasirika. Ibyo nibyo byitwa punition de vengeance, ibihano byo kwihorera. Hayo ndio yanaitwa adhabu ya kulipiza kisasi. Ngo ibyo byo uzabyihorera, hayo kabisa uyaache. Ntabwo umwana hanirwa kwihorera kuko yakubabaje. Mtoto hawezi kuadhibiwa kwa kulipiza kisasi kwa sababu amekuhuzunisha, ahubwo ahanirwa kumukosora ngo naho uzaba utari azahaba ari ingirakamaro, bali anaadhibiwa ili akosolewe, ili hata utakapokuwa wewe hupo basi aendelee kuwa mtu mwenye manufaa. Ikindi cyo kuzirikana, kingine cha kuzingatia, nuko nicyo gihano nacyo kigomba gusengerwa, ni kwamba na adhabu hiyo inatakiwa kuombewa, kugira ngo ibyo ukora ibyo, ili yale unayoyafanya bizagere ku musaruro, yapate kuleta mavuno. Nuko ngire ntako ko murakumvise. Nafikiri yako kameeleweka. Ngaho ingingo ya 5. Sasa hatua ya 5, vante se carte de valui. Iyo uvuga ibyiza by'umwana kumva umuhinduye ikigoryi. Unaposema mambo ya mema ya mtoto akiwa anakusikia, basi unamgeuza kwa mjinga. Reka nambabwire ko ntabwo bimuhindura ikigoryi gusa, acha niwaambieni kwamba havimgeuzi mjinga tu, ahubwo n'abajya bogeza ibyiza by'umwana, bali na wale wanaosifia matendo mema ya mtoto, nubwo yaba tumva n'abandi bumva, japo yeye akiwa hasikii, lakini indwara nyinshi, vinaleta magonjwa mengi, ariko ku bandi bibabyarira ishyari, lakini wengine vinawazalia wivu, bikababyarira urwango, nawazalia chuki. Ibyo muzabisoma mu Itangiriro 37. Ayo mtasoma katika kitabu cha Mwanzo sura 37. Aho Yakobo yakunze Yosefu kumurutisha abandi, ambapo Yakobo alimpenda Yusufu kuliko wengine, bibyara urwango, bikawazalia chuki, baranamugurisha, wakamuuza. Nubwo Imana yabyivanzemo bikabyara ibyiza, hapo Mungu aliingilia kati vikazaa mema, ariko ntabwo byemewe, lakini habiruhusiwi ko ibyiza by'umwana bivugwa yumva, kwamba mema ya mtoto yasemwe yeye akiwa nasikia. Ndetse mu bitabo dusoma, tena katika vitabu tunavyovisoma y'uburezi bwa gikristo, ya malezi ya Kikristo, ngo nta nubwo byari baravuze ngo kwa keremirasyo necessaire, ngo nubwo gushima no gushyushya ari ingenzi, ijapo kusifu na kupamba ni vizuri, ngo ariko ntabwo byari bikwiye kubiba ibyutsi ishyari mu bandi, lakini isingekuwa vizuri vikafanyika kwa namna ya kuibua chuki kati ya byakabaye byiza n'abarezi bacu mu ishuri, ingekuwa na walezi wetu shuleni ngo badatanze imyanya, wasitoe nafasi, badatanze imyanya ira ya mbere n'iya kabiri, yani wasitoe vyeo vile vya kwanza na vya pili. Abo bavuga ngo wa mbere enda ni Claude, pale wanaposema ambaye amekuwa ni wa kwanza ni Claude, bravo, ubwo bakamukomera mu mashyi, bakampigia makofi, ngo bibyara urwango n'ishyari no kurwana mu bandi, binawaibulia chuki na wivu ya kupigana. Kandi ababizi mu ishuri bo barabizi, tena wanaojua shuleni wanafahamu. Ababaga ba mbere mwatahaga mwiruka imijugujugu ibari hejuru, wale waliokuwa wa kwanza mlikuwa mkikimbia wakiwarushia fimbo, babaga warikondewe na mwarimu, na hiyo shida ilikuwa imesababishwa. Byakabaye byiza, ingekuwa vizuri, ngo umwana wese ufite ibyiza shimirwa, kila mtoto aliye na mema na yesifiwa, ngo kugira ngo bimutere kumva yishize hejuru, badala ya kumsababishia kujiinua, ngo ahubwo uzamwongerera inshingano nyinshi, bali umuongezee wajibu mwingi, ngo maze abone ko bugi ibyo arusha abandi bimubyarira inshingano, bali aone kwamba yale anayowazidi wengine vinamzalia wajibu. Ubwo avoma vuba, anavyochota haraka akuzuza ibijerekani nka 4, anajaza madumu kama 4, aho kuvuga ngo uyu mwana niwe mfite, badala ya kusema kwamba huyu ndiye mtoto wangu kabisa, lakini kile ibyo bireke, ayo yaache kabisa, ahubwo mubwire ngo mwana wanje, bali mwambie kwamba uvoma vuba, kwa vile wewe unachota uravoma 4, utachota madumu 4, uyu yatinda naye ambaye anachelewa utampatia kimoja.
nabone kwibya rusha abandi, aone kwamba wewe wanavyovizidi wengine. Atakumbwira ngo ninza ndakuzanira igisheke. Usiseme kwamba nikija nitakuletea mua. Ukirye bakanuye amaso. Eti utakula mwenyewe wao wakikuangalia. Oya, ibyo wabukoze nabi. Hapana, hapo utakumefanya vibaya. Igihe uzaba udahari, utakapokuwa haupo, bazajya bamukubita ingoro. Watakuwa wanampiga konzi. Ngo mama ntaho hari. Kwamba leo mama hayupo. Wongera wirate. Sasa jiinue tena. Kandi niko bajya babigenza. Tena ndivyo wanavyofanya kabisa. Rero kuri iyi ngingo, katika hatua hii sasa, ibyiza umwana agezeho, mema ambayo mtoto ameyafikia, ishime, jisifu, mbwire merci, mubwire urakoze, asante, ariko byibyutsa ishyari n'urwango mu bandi, lakini bisiibue wivu na chuki. Ingingo ya nyuma, hatua ya mwisho, parler de l'incapacité des adultes d'évaluer. Iyo uvuga, unaposema ugutsindwa kw'abakuze umwana yumva umuhinduye umutesi. Unaposema kushindwa kwa wakubwa mtoto mdogo akiwa nasikia, basi unamgeuza mtoto aliyedeka. Ngo yewe ngo bamarira ikibazo, wamemuuliza swali umugabo mwanaume, ngo yashubije ngo nibyo Korode atasubiza, eti amejibu majibu ambayo hata yu Cloud ambayo umwana w'imyaka 4, hivyo ni mtoto wa miaka 4, kandi uri kugaya n'umugabo tena huyo unaye mudharau ni mwanaume mzima, bakuze imbere y'umwana, kuwadharau watu wazima mbele ya mtoto, ngo nabyo bibatera guteta, nalo hilo linawasababishia bikabashiramo ubugoryi, vinawaingizia ujinga, nabyo ntabwo ari byiza, nabyo sio vizuri. Noneho kuri iyo ngingo, katika hatua hiyo, reka mbabwire nti, acha niwaambieni, muri uru rugamba ruturi imbere, katika vita vilivyo mbele yetu, rutari uruje kera ahubwo twamaze kugeramo, ambayo si vita ya hivi karibuni bali tumeshaifikia, akantu gasa n'umubabaro, kitu kama huzuni, akantu gasa no kuvunika, kitu kama kusumbuka, akantu gasa no kuruha, kitu kama kuchoka, bija bifasha mu burere, hivyo vinasaidia katika maisha, bikazakugira intwari imbere hazaza, vinakufanya kuwa shujaa katika mbele. Ndabaye ikitegererezo, nitawapa mfano, ni mu gitabo cy'abacamanza, ni katika kitabu cha Waamuzi, havuga ibya Yefuta n'umugabo akamzana mwanamume, wa mugabo amujyaniwe mu bandi bana, yule mwanamume akampeleka kwake kwa watoto wengine bafite nyina ambao wana mama yao. Bimaze iminsi rero kwa abana b'ibikeba batumvikana, ni siku nyingi sasa watoto ambao ni wamezaliwa kwa mama wa kambo hawaelewani. Bimaze iminsi rero kwa ababyeyi batajya bakunda cyane abana batarababo, ni vina siku nyingi kwamba akina mama wasiwapende sana watoto wasio cyane hasa yari umwana anapokuwa ni mtoto wabyawe n'umugabo wawe ambaye alizaliwa na mume wako, ariko utaramubyaye, lakini sio wewe uliyemzaa. Nakaga ni hatari, ahubwo hari nabo byoroheye, bali kuna wengine ambao kwao ni rahisi, yapfa kurera uwundi wahandi, anaweza kumlea tu mtoto wa pengine, ariko wabyaye n'umugabo watamurera, lakini huyo aliyezaliwa na mume wake pembeni, ibyo byabaye kuri Yefuta. Hayo ndio yalifanyika kwa baramushwiragiza, wakamfukuza, bamurera nabi, wakamlea vibaya, baramusumbua, wakamsumbua, ariko icyo byamubyariye, lakini jambo hilo lilimzalia nini? Lilimzalia ushuda. Ni 11, ni sura ya 11. Nuko Yefuta w'umugireyadi yari umunyambaraga w'intwari, kandi yari umwana wa Maraya, kandi Geradi niwe bamubyaranye, ariko umugore we Geradi amubyarira abahungu. Abamaze gukura birukana Yefuta, baramwerurira bati nta mugabane ufite mu bya data, kuko uri umwana wundi mugore. Nuko Yefuta ahunga bene se, ahungira mu gihugu cy'Itobu, aturayo, maze Yefuta ateranya abantu b'inguguzi bakajya batera abandi. Hashize iminsi Abamoni barwanya Abisirayeli, nuko Abamoni bakibarwanya, abakuru b'i Galeyadi batuma kuri Yefuta ngo akikuke ave mu gihugu cy'Itobu. Baramubwira bati ngwino umugaba wacu tubone uko turwana n'Abamoni. Yefuta abwira abakuru b'i Galeyadi ati mbese simwe mwanyanze mukanyirukana mu bya data, ni iki gituma muza kunshaka ubu kuko mubabaye? Nuko abakuru b'i Galeyadi basubiza Yefuta bati igitumye tuguhindukiriye ubu ni ukugira ngo tujyane tubone kurwana n'Abamoni, nitumara gutsinda uzaba umutware wacu, utwara abatuye i Galeyadi bose. Yefuta arababaza ati nimunsubize iwacu kurwana n'Abamoni Uwiteka akabangabiza, nzaba umutware wanyu koko? Baramusubiza bati Uwiteka bumuhamya hagati yacu nitudasohoza ibyo uvuze. Yefuta aherako ajyana ba bakuru b'i Galeyadi, nuko abantu bamugira umugabo wabo n'umutware i Misipa. Niho Yefuta yavugiye ibyo yavuze byose imbere y'Uwiteka. Iki gitekerezo muzakisomere namwe. Kisa hiki kwa Kiswahili mtasoma ni Waamuzi. Baramwanze baramuta,
walimfukuza huyu Yefta kabisa, wakamtupa. Akiri muto yiga kwigwana. Alipokuwa mtoto mdogo akaanza kujipigania. Yiga kwibeshaho. Akaishi kwa kujitegemea. Bimubyarira kuba intwari. Ikamzalia kuwa shujaa. Abifitiye se na nyina rero na mama. Na baba na mama sasa. Barateta. Wao wakadeka. Bibera neza. Bibera ibigwari. Wakawa wajinga. None urugamba ruraremye. Sasa vita vimeibuka. Niho bamwibutse. Nipo wamemkumbuka. Akani mukazirikane. Ili mulizingatie. Ni Imana ubwayo. Hata Mungu mwenyewe. Abo yakoresheje bose. Wale wote aliyowatu. Iri shuri. Shule hii. Iyi university y'umubabaro. Hii university ya uzuri. Yagiye yibategurira. Aliwaandalia. N'abakuze uretse n'abana. Hata watoto wazima isipokuwa watoto. Na Mose. Na Musa, Imana yamugeneye imyaka 40 aragira intama. Mungu alimuandalia miaka 40 akichunga kondoo. Ngo bizamubere ikigisho. Ili viwe kwake somo. Reba umuntu waragiye intama. Angalia mtu aliyechunga kondoo. Yarazi ururimi rwa Egiputa. Anajua vizuri lugha ya Misri. Yararwize imyaka 28. Alikuwa ameijifunza miaka 28. Ariko imyaka 40 mu ntama. Lakini miaka 40 kuchunga kondoo. Byageze ubwo rwibagirwa. Ilifika sehemu akaisahau ile. Ubwo se muri kumva atari yaraserere. Unasikia alikuwa amechoka. Byamwigishije kwishingikiriza ku Mana. Hilo ndilo limemfundisha kumjitegemeza kwa Mungu na kuwa shujaa. Umubabaro rigisha. Huzuni inafundisha. Muri rugamba ruturindiriye rero. Vita vinavyotukabili sasa. Umuntu turi gushaka waha hazaza. Mtu ambaye tunamtafuta wakati ujao. Ni mumenye ngo no kutamutetesha. Mjue ya kwamba hata kutokumdekeza byazamugira muzima. Vitamfanya kuwa mtu mzima.